olsun. Eline dilesek bağrımız oşağa jetedi. Mamleket başçılarımız el üçün kızmat kılsın. Bökbörüşler çalınmasın, çıkılmasın. Akçalı olmasın. Kırgızstanımız ölüksün. Kırgızstan'ın ulutlu oyunlar ölüksün. Her birimizin üstüne жақсылық болып, орысық болар, алыс болалы. Құдай өзі olmasın. Amin. Ak жолдар açılsın. Mıklar жеңсін. Özgün komandası, Toktoğun komandasının kapitanları Kaptal Kalısı'na gelip kızmak kılıp belgili. Küçük kulaklarına Taygızanlarını tanladı. Göldük Özgün komandası. Kur'an 12. Oynoy durgan 4 jigit. Men komandanı da bir ret kayna oyuncularını tanıştırıp koyuyum. Özgün Göldük komandası. Taşlanbekov ulan Bürküt degen atı menen 1-nji nomerde oynoyt. 2-nji nomerde Kuluyev Marat Tada degen atı menen. 3-nji nomerde Ajiyev Genjebek Akbörü degen atı menen. 4-nji Toktomamadov Tıştıkbek Yevro degen turpları menen. 5-nji Akılbekoğlu Elçibek Universal menen. 6-nji Nurmatbekoğlu Nurbolot Küzür menen oynoyt. 7-nji Karimov Canibek Koygürön menen. 8-nji Aytbayev Kıyalbek Sülüktoru menen. 9-nji Kudayberdiyev Tınçtık Baytoru menen. 10-nji Niyazov Bayaman Karakuş menen. 11-nji Jumaybekoğlu Asılbek Raketa. 12-nji Sayıpjanoğlu Narbek Çabalekey. Amin. Allah talam kırsın olattan uzak aman esen oynanın nasip kılsın. Cürevörge iman olsun. Büyük bir celik kıdırı gösterir. Nasip olmasın. Amin. Allahu Ekber. Amin. Akçalı olsun. Bana bir Karakulca komandası. Kapitan Turduyev Dilek. Nakavut degen at menen nomer 1. Nomer 2-nji Mamat Musaoğlu Akatbek. Karakulca menen. Amin. Akçalı oldu. Kırsı bucuk çakşı oyun olsun. 3-nji nomerde Mamarazuloğlu Canış Gökçal degen turpları menen. 4-nji Beksultanoğlu Murastan Teltoru menen. 5-nji Nasreddinoğlu Jakıp Gökkoyon menen. 6-nji Mamat Musaoğlu Amantur Han menen. 7-nji Sarnalıoğlu Sabırbek Habib degen at menen. 8-nji Safarbayev Şokkar Bürküt Rıskulu Vaktlek Pegas at bana geldi. 20 minütten
20 minütten 3 time, ortada 10 minütlük hesabı. Birinci oyun final. Karabulca Özgen Göldük. Atçalım ortasın, yaşayın olsun. İki tarafı tek bir deyik, gök koynuk giygenler iken. Evi salgan açık olsan bilip duradı. Karabulca komandası 9. Rızkulu Vaktilek Pegas degen tulpar menen oynavatат. 10. nomerde Seyit Nazı Uğulu Aytmarek Suğul Sabır menen. 11. Altınbek Uğulu Alişer Arman Güröň menen. 12. Bekbulat Uğulu İslambek Aktanol degen at menen oyun görsetildi. Oyunumuz başlandı, birinci sayın. Atçalı orada iyi gelip başlasın. Kenardaki meymanlar bir yerde oynayatkan jigitler iki komanda formalары көп eкен. Oşun üçün biz salımına, ulatlı salganına jaraşa, nomuruna jaraşa at jönlerini aytıp turalı. Köp giygen jigitler köp bir kerebet oyun görsetsin. 28. avgusttan beri mına uşu yerde 11 komanda betkelişlik paylaştı. Oyunlar taza öttü, жақсы, mıklı, ülgü orlarlı oyunlardı görsettіңер. Mına tartып atkan ulağımız tekebistagi salmakta olup attı. Büt barına çıdap oynagan oyuncular bugün dağı finalda жақсы oyun görsettiler demiş ederiz. Göldükten 3. nomerdegi Acıyip Gencemek Akbörü menen 10. nomerdegi Seyit Nazı Uğulu Aytmarek Suğul Sabır menen Karabulca komandasынан. Mına Karabulca komandası takımga japmaga bastı. Seyit Nazı Uğulu Aytmarek Suğul Sabır menen tıkırayta japmaga bastı. Kızıl teveteyi giyip durar. Para geldi. Para geldi. Tayyasın gösteri vardı. Trabzon'daki çigitler Tayyasın aylan çürüyordu. Ay çıkıp gettik çiğimden. Karabulca komandası buna oşol jактагы Тайгазанга салат. Özgen Göldük komandası buna Şahar taraftagы Тайгазанга салат. Oyun görsettük. Aldıda 15 minut esep açıla elek. Karabulca komandası jana Özgen Göldük komandası. Finalda bettegişүүgө. Buna Özgen Göldük komandasından Acıyip Gencemek Akbörü degen at menen buna çıktı. Alemi Karabulca komandasından жерден еңіп алған бұл номері 10. номердегі Seyit Nazı Uğulu Aytmarek Suğul Sabır menen. Қарачы. Ay barakeldi. Teke salmaktı. Ana. Tartıp etti. Culup etti. Gencemek Akbörü'ne culup etti. Çiğinden ulağınız cılıp etti. Buna uşu jigitler 28. avgusttan beri taza kızı jaşına oyun görsetip buna bugün finaldık. Para geldi ballarda da bana kança günden beri ısık gölde Çolpalatada yeni aralık Gökbörü turniri olmadı. Jogorku degen Gökbörü turniri olmadı. Bir жерде болсонда ушул аймактык Gökbörü, Ош облустук Gökbörü турнири өтүп жатат. Токтогул районунан келген команда жакшы оюн көрсөтүп бүгүн 3-чү орунга ээ болду. Баткен облусунан команда келип катышты.
Alay komandası. Karasuur rayonundan 2 komanda oynadı. Demek buyruğu uçlarken 4 komanda buna yarım finalda anıktalıp finalda şu 2 komanda geçkeli oldular. Жетімлік уақыттан ашығырақ ойын көрсетіп отырмыз. Азырынша кече өкілей, тимеле чапыратып алған, бір-бірімізге баскетболды пасыр қытқан учурлар бол элек. Азыр бар тең бір-бірін аңдып, себебі бұл финал. Финалда кейде сүрек тұрса, ойыншы жақсы ойнайды я. Қарамылжа өзген ортасында мына финалдық беттеш. Бар тең мықты жігіттер, аттары да мықты. Кейбір ойындарда мықты салған салымшыға деп Қарамылжадан өмірбек деген жігіт өчөр мұрда өмірден бір ақша ойматтыр бүгін өмірге көрінбек дейм, я. Minuta oyun görsöktük. Aldıda 11 minutluk oyun var. Çarçap kalganımızdı. Uvaktılık kalganımızdı. Cevir değil 3-5 kişiler. Çok bol vatalı. 2 günden beri bütün süreyen orgulu üçlerde ile böyle atlatıp kuantı attık. Boşanda ayağı yakışık var. Kendinizden Allah'ın meymanlar. Egemenlik 30 yılda şu egemenliğimiz kutlu olsun. Yerimiz, yurtumuz tinç olsun, ülkemiz öksün, oşanın birge ulutlu oyunlarımız önünü versin. Ulutlu oyunlarda örüktürüge salınbaşçı, yetekçilerimiz sarının olsun. Dünya yüzlerimizi tanıtkan dört bölümüz, at çalışımız, yalpıra orada otobüs korkulda yorgun oyunlarımızın kırmızı ulu ulu öyle. Hani bir ortada taymaşı bakkan, 4. nomerdeki toplamamadı Pırstık Bek. Gördüğünüzün komandasına. Aleynalı Burap aylantıp arzacağından çıkar aldım. Ayvara geldi bana iyi. Müddesinlerden olan çiğinden çıkıp gidesinler. Elde katı güney. Elde katı güney. Jakşıda oyun bolu orada uçulduk çiğinden çıkıp gidesinler. Sizler çıkıp gitsinler bile beni çıkalım. Ceğin süre öyle. Ceğin çıkın oldu öyle. Peki burada 28'den beri değil ölçüler uçlarda canlı mı gittiler? Finalda belki gittiler bile. Bir şey gittiler, çok fazla gittiler onlar. Bana geldi, buna. Akbörü, Gencebekmen'in aldıda buna cevap taraftarı taygazanacaktın aylanpada 2 jigit tireşi vatat. Bu vakit 11. minut oynaya başladı. Ne? Aldı. Karamılcan jigiti aldı. Nomuru kaçı geliyor? 10. Seyit Kazıoğlu Aytmarı su sabır menen aldı. Takımga japmaga bastı. Aylantı otar. Ana ne? Aldı atıyor. Atamayırın Gencebek. Şöyle katkandan kıl suğurgandaydı. Suğurup geliyorlar. Ayvara geldi. Teke salmak döken. Kadimli at üstüne çıkanda atları bir. Allah'ın hay. Altıncı nomerdeki Özgün öldü. Nurmatbey oğlu Nurbolat. Küzür veren bak böyle olanla Çiğ'nin arasına bak çıksalar yok mu?
Ha, oyun olmadan. Oyun olmadan. Sekiz minut vaktimiz var oyunda. Birinci time, esem açıldık. Birinci salımını salganga menden mınça demişler oyun bolup ketelim degen oyda oturam ya. Mamleket yetekçileri, oğluk yetekçileri gelgeninden korkup atkan joksunlar ya, sponsorlar. Gökbörünü sürüsü aldı kaçın şöyle, anday desin. Özgün Göldük komandasına bir salımda Minson Parkmanes doldura 5'lik gene, haydi bakın. Atın kim? Mamaşehir'den Minson, Özgün Göldük komandası. Birinci salımda Minson. Mamaşehir'den Minson. Birinci etaştan Minson çıktı. İkinci etaştan kança çıkarken ana üçüncü etaş üç çeçede. Arrahmaymanlar ele oyun kızısındaki oy bilen yaşta kaymanla götürüp atağız Gökbörü oyunlarına bizim birlik 100.000 son akça koyup bergen. Mına Ministerler Kabineti Gökbörü oyununa 100.000 son bayga bergen. Habib'le Savurbek pay kazandı gösterip baratat. Teke salmak doğrak belvatat. Tekeli kalmakanda Habib'le attardağı Ardaqlı beymandar. Kulere şine oyun kızısın, gönül götürürsün degen oyununu ayttık. Albatta, bugünkü finalda oyunga Kırgız Respublikası Ministerler Kabineti Төрағасы Maripov Ulukbek Asamedinoviç finalda oyunga 100.000 soma akça bayga berdi. 100.000 som. Kırgız Respublikası'nın prezidentinin Oş Avlusu'ndaki Uygarı Hukuku Ökülü Jamaldinov Ziyadin İslamoviç 70.000 som bayga berip atar. Mına Gökbörünün finalına. Demici gittiler. Жақсы tartып. Kına! Hayda! Özgün Göldük komandası. Omer 5. Akıllı Yolu Elçivek. Universal menen. 8. nomer. Aytbaev Kıyalbek. Sürük toru. İyi. Berekende. 3 minut vakit var. Nomru kanca? Sekizinci nomerdeki Özgün Göldük komandasından Aytbaev Kıyalbek sürük toru menen 17. minutta eseplaştı. Aytbaev Kıyalbek mına 28. avgusttan beri mıhtı oyun gösterip mıhtı salımlarda uyuşturup atar. İki yarım minutalık vaktimiz var. 2 yarım minut oynuyoruz.
Atpara geldi. Ortada Bulaka olgan Aymaş 2'den jigip çıkan 2 bilen alış almasa anda oğurlarına başka komandalardan başka örnekler çıkıp gelişecek. Hazır aldıda 3. nomerde Gölcü Gözgön komandasından Hacıyev Gencebek Akbörüm'ün Alemi Karabulca komandasından 10. nomerdeki Seyit Gazıoğlu Aytmarek Susamır bilen buna oyun başlagan uşun iki jigit kana ortada olmaktı talaşlardan Aytmarek aldı. Aytmarek basat Manarlı gelip Gencebek culup keter. Anarlı avukta çıkıp kalar. Bir yarım minutalık vakit var. Birinci time'dan bütörüne bir yarım minutalık vakit kaldı. Ana Aytmarek almalıp jönödü. Tay kazandı gösteriyor burada. Karabulca komandası sana durgan. 7. nomerdeki Sağlamoğlu Savurbek Hamit bilen Ulat'ta aldı. Ana Jakşile Barat Özgün Gölcü komandası Timele tay kazandı. Darbazanı dostlarla mıhtı dostlarla. 1 minut vaktine kaldı. 1 minut vaktine kaldı. On sekund kaldı. 4, 3, 2, 1. Birinci time ayaktadı. Esep 1-0. Esep 1-0. Özgün Gölcü komandası birinci time'da bir aşko salım salıp 17. İkinci 20 minutalık oyun. Esep 1-0 Özgün Gölcü komandası aldı da komandalar dayarmasalar vay buldu koy vay buldu ikinci kamaska siz bir kilometre yazıp verip koysanız buyursa baştan dayar. İkinci time 20 minutalık. Ayvara geldi. Esep 1-0. 17. minutada Özgün Gölcü komandasından Aytbayev Kıyalbek Sürük Tormen'in 1-0 esebinde esepte açkan. İkinci time kızıktı. Bulut boş gerek. Ortalığı Oş şahrında, Tölekörat meydanında Gökbörü boyunca finaldık taymış Karabulca Özgün Gölcü. Karabulca komandası 6. nomerde Mamat Musa Ulaman Tur. Jakşile vardı ne? Hayrat Osu vardı. Yine Karabulca 2 Ahatbek. Karabulca mingen adı dağı Karabulca Ahatbek. Ay Ahatbek çiğnen çıkıp kettin ya. Mına yarım minut oyun oldu. Gelingizler jigitler. Özgün Gölcü komandası, Karabulca komandası mıқты oyun gösterip atasınlar. Bugün finalda bet kelip atkan uçurunlar. Ardaqtуу meymanlar, bizde Eltier Mamleketlik Qoomduk Telekanalı tüz efirde жалпы Kırgızстанга çağıldırıp atat. Anda sırtkarı YouTube kanallardagı sotsialдык tarmaqtardı menen bizde көп adamlar görüp olturat. Bizde birle Kırgızstan emes, düýne görüp oturgan maal. Oşon üçin jakşı oyun göstörünü olturgan el jurt meymanlar mayramdyk maanay bolsun. Balbandarga, gülüktörgө bir jakşıdan aytayın güç bereli. Karabulca kana çilegen boyunca giyirdi. Aldın gösteri var atat. Karabulca komandasının, Karabulca rayonduk Gökbörü Federasyasının prezidenti Ömürbek Mırza ar bir salgan ulaka 2000 so'mdan berim dedi. Gölcük ayın hükümetinin Жергиликтүү кеңештин депутаттары 2000 so'm. Kim?
Жергиликтүү Көлдүк айылдык жергиликтүү кеңештин депутаттары мына 2000 сом таштап кетти. Ошо менен Көлдүк айылына таза 3000 сом спонсорлор демөөрчүлөр 3000 сом таштады. Каракулжалыктар ар бир салымга 1000ден 2000ден беребиз деп атышат. Сүрөчүлөр, сүрөйлү, көкбөрүнү сүрөйлү. Ысык көлдүн жээгинде болобу, Бишкекте болобу, каякта болбосун көкбөрүнү сүрөсөң, оюнчуларга ден күч берсең, алар берилип ойнойт. Себеби ага да көнүп калдык. Мына 30 жылдык эгемендүүлүк болсо, көкбөрүгө 26 жыл болду. Биз дүйнө жүзүнө көкбөрү менен таанылдык. Азыр жайылды одабыз. Дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө кадимкидей көкбөрү ойноп башташты. Анын башаты Кыргыз эли, Кыргызстан турат. Екі жарым минуталық уақыт ойын ойнаdı. Есеп 1-0. Көлдүк айыл өкмөтүнүн жергиликтүү кеңешинин депутаттары дагы бир жолу салып койсоңор, 2000 сомду алсаңар, андан кийин дагы көбөйтөбүз деп менин кулагыма шыбырап атышат. Мен уккан нерсени айтышым керек. Жакшы сала баштасаңар, 5000ден беребиз дейт. Булай сактай көрүп, булар жергиликтүү кеңештин депутаттары айылдык бюджетке тийишпейдиле, ой. Спонсорлор келип айтса да бир жөн жергиликтүү кеңештердин депутаттары айткандан кийин чочуп кетет экенсиң да, эмне болуп атат деп. Бирок баракелди, деним күчүңөргө рахмат. Ардактуу меймандар, мына ушул көкбөрү оюндарынын өнүгүшүнө, ушул аймакта өткөрүлүшүнө чоң салымын кошуп аткан Ош облустук көкбөрү федерациясынын президенти Баясан Өмүрсалиев, Ош шаардык көкбөрү федерациясынын президенти Абибулла Раев агабыз жана Баясандын вице-президенттери Нурбек Алтынбек Орозбаевич, эмгегиңерге рахмат. Ana ушундай жакшы дем күч берип атасыңар. Ай, баракелди. Каракулжадан номер 10-чу Сейитказы уулу Айтмарек Суу Самыр менен 10 оюндун 5-минутунда салып койду. Эсеп 1-1. Сейитказы уулу Айтмарек Суу Самыр менен. Баракелди. Тең сүйгөн жүргөндө теңирим сүйөт. Тең болгон жерде атаандаштык башталат. Өзгөн менен Каракулжа. Ай, баракелди, оюн кызыды. Ай. Арчык кеттик, эсеп 1-1. Есепте биринчи таймда Айтбаев Кыялбек Өзгөн Көлдүк командасынан сүрүк карасы менен ачты эле. Азыр Айтмарек Сейитказы уулу Айтмарек 10-чу номердеги Каракулжа командасынан Айтмарек Суу Самыр менен теңеп койду. 1-1. Ортодо алды, басты. Айтмарек басты 10-чу номердеги Каракулжа командасынан. Өзгөн Көлдүк командасынан 3-чү Ажиев Кенжебек ак бөрү менен жабышты. Эми жөнөдү. Карачы. Суу Самырды карачы. Суу Самырды токтоп, артка жылып, ары бурулуп, бери бурулуп. Кээде балаңды бери бас десең ары басат, ары бас десең бери басат. Мына аттарды ай баракелди карачы. Ай, нагатыгына. Ай. Оюнга чыгаардын алдында куйрук жегенсиң го дейм, Бир майлуу жилик жеп барган окшойсуң, эчтеке болбойт, эми оюнда ушундай болот. Текенин териси дагы сыйганак болот. Ошону карыштыра кармап, жидигин сындырып, ушундай бир таттуу даамга келтирип аткан эмне деген оюн көкбөрү.
Uşu at üstünde şamalday uçup cebedey sızıp atkan, çapıra tengip atkan Kırgızстан жигиттерине там бар болгона гана. Мына мыкты оюн болуп атат. Özgün Göldük айылынын жергиликтүү кеңештин депутаттары дагы келип кулагыма шылып атат. Улак жерге түшүп калды. Мына бүгүн Кыргызстандын көп аймагында көкбөрү оюндары өтүп атат. Ушул маалда Ысык көлдө, Чолпон Атада Ынтымак жана Сары Өзөн командалары биз менен катар оюн уюштуруп атат. Алдыда ал тарапта Ынтымак командасы Сары Өзөндү 2-0 менен утуп кетип баратат. Бизде болсо эсеп 1-1. Өзгөн Göldük айылы менен Каракулжанын ортосунда 1-1 эсеп менен кетип баратабыз. Бүгүн Кыргызстандын көп аймагында, айылдарда, район, облус борборлорунун баарында көкбөрү оюну, ат чабыш оюндары өтүп жатат. Улуттук оюндун бардык түрлөрү. Баткен облусунда, Исмана шаарында классикалык лейлек күрөшү боюнча белдешүүлүүдө. Ысык көлдө Салбуурун эл аралык фестиваль өтүп атат. Эрегиш эл аралык турнир көкбөрүнүн биринчи жогорку лиганын оюндары. Ай. Çıgalek kodayım he, at çıkıp gitti bana geldi bana. Oyunun jarımı 10 minuta 9 minuta oynadık. Aldıda 11 minutalık bu vakit var. Ay bana geldi. Esep 1-1. Тең турган жерде атаандаштык башталат. Бирок негизден алганда булар эми ойлоп көрүп калган жигиттер болгон үчүн бири-бирин тааныйт, бири-бирин билет, сый менен жакшы оюн көрсөтүп атышат. Баракелди. Toptura 10 minut oynadık. Aldıda da 10 minut vakit var. İkinci time. Gökbörü boyunca final. Özgün Göldük, jana Karakulja komandaları. Ana 3. nomerde Özgün Göldük komandasından Acıyip Gencibek Akbörü menen jana 10. nomerde Onuncu nomerde Seyit Kazulu Aytmarek Susamır menen. Mına uşu жерде oyun baştalgan uşu 2 жигит гана ортодогу айлампага кирип Susamır menen гана Акбөрүнүн ортосунда мелдеш болуп атат. Карагылачы. Ебане. Ana Aytmarek menen Gencebektин ортосунда Кайран Genцебек жулду. Özgün komandası aldı. Ana. Özgün Göldük komandasının Karagılçı kanında keremet. Жарыктык жылкы жаны бар. Жылкы жаны бар, карачы. Билет. 8. номерде Özgün Göldük komandasынан Айтбаев Кыялбек Сүнүк тору менен ортодо оюн көрсөтүп аткан маалы
Julayın dedi, alayın dedi, aldırmaya da. Kayran jarıktık жылқы, kayran argımak tulpar. Mingen atım jaraşsa, Qanday жақсы. Oylamayın. Griderdeydi, türtü bırakçaday. Kayran 8. nomer Kıyalbek sülüktoru menen dağına yapmadan çıkarmay berelek. Çıkıp kettik. Kayra. Bana geldi. Sabır menen Akbörü. Bulat kança жылдан beri birbirinden tileşip atkanlar. Üstündögü Genjebek menen Aytmarek екі gönüp dele kaldı hoş gerek Bir ökül ata bir ökül bala eken. Bana geldi Aytmarek. Aytmarek alat japmaga basat. Ananlı var öyle gayra Genjebek gülü olat dışkılım şundaydı. Baratat, girip baratat. Jarıktırı, ama taygasanға bardı. Bir da Aytmarek bara keldi. Jarıktır жылқы жануар қарачы. Ары vurulup, beri vurulup. Ana! Ay. Jedep göngön, bir-biri bilen takşalgan, taktikaların bilgen ballar bana. Çağım alıp çurqap atkan hiç kim жоқ. Bırak kayırıp, qaysı жерден qanday bismillah, bulay saktay ver. Aldına 5 minut vakit kaldı. Esep 1-1. Birinci oyunda Aytbayev Kıyalbek Özgöngöldü komandasından 17. minutta da ulak salıp eseplaştırdı. İkinci tayımda Seyit Kazıoğlu Aytmarek 10. nomerde Su Samır menen esepti 1-1 kılıp dengedi. Dört canım minut vakit var. Ana, aldağı tribünayı. Bugün eve giygen koyunöklerimiz okşoşup kalgan eken. Bundan arı bir-ekiden forma kılıp alsak, uşunday medreselerge kelgende eki jaktan kök forma menen çıkkanda sapastagı agın keye koysa bolat, sarıсын keye koysa bolat. Murdagı oyunda dagı jakşaganda biröөнүн жеңи uzun, biröөнүн жеңи кыска болчу. Бүгүн экөөнүн тең жеңи бар экен, ошон үчүн мага кыйын болуп атат. Üç yarım minut vakit var. Ulak jerde. Oy, bulay saptay buray. Ulak jerde tigi Жазамамыға чара. Аны қалыс шешет, көрермандар. Жақын тұрып бал қарап атат. Көкбөрінің ережесі бойынша қандай болуш керек, аны жазамамыны қалыстың шешімі менен болады. 10. номердегі Ниязов Баяман Қарақұш менен Туурмесен кейіп алды окшойт. Эми көкбөрүнүн шарты ушулда. Ар жакка барып достору менен 1-2 мүнөт сүйлөшкөндөн кийин кайра оюн унутат, ооруган жерин унутат деле оюнга кирип кетет. Үйүндө жатып кээде чыканаң ооруп калса тура албай каласың, кээде жумушка барбай каласың. Көкбөрү тарткан кыран, эрен жигиттер тартат мына. Баракелди мына таймаш тиреш. Екінші номердегі
Mamat Musa ulu Ahatbek Karagulca деген ат менен мына алдыга. Bir yarım minuta vakit kaldı. Oyun 1-1. Ulak biyakta. Karagulca. Para geldi. İkinci nomerdeki Mamat Musa ulu Ahatbek Karagulca деген аты менен улакты кармап жүрөт. Gelingizler, oyun ayaklarına 20 sekund kaldı. İkinci time jıyıntıktalarına 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Esep 1-1. Esep 1-1. Medallar. Anda mesela oyun 3. time 20 minut başlandı. 3. 20 minutluk oyunlar başlandı. Jigitler. Kırgız Respublikası'nın Ministerler Kabineti'nin töragası Maripov Ulukbek Asamedinoviç özü katışıp görüp güve olup oldurat. Jana Gökbörü oyunun finalına 100 000 so'm akçalay jardam kolдоо көрсөтүп атат. Ana mesela Gökbörüçüler anda aldıgacılalı. Kırgız Respublikası'nın prezidentinin Oş Oblusu'ndaki yarım hukuklu ökülü Jamaldinov Ziyadin İslamoviç 70 000 so'm akçalay kolдоо көрсөтүп атат. Kını? Aldı. İmini oldu ya. İmini oldu. Ya. Abi, atı alıp ösü çok. Tez yardım. Tez. İçine oturup kaldık şöyle. Turup gitti. Kırgız'ın jigitleri şunday. Oşanday da mına şarabızga Oş şaharının jakınlara dayındalgan meri Mambetov Almaz İşenbekoviç. Madaniyet Malumat, Sport jana Jaşlar Sayasatı Ministerinin orunbasarı İlyas Altınbekoviç. Bir katar oblus, aymak jetekçileri, jana жалпы el, güyörmandar, el jurttun bari koldo bolturabız. Egemendүүлүктүн 30 жылдыгы kut bolsun. 1,5 minutalik oyun boldu. Esep 1-1. Kıyalbek menen Aytmarek жаңылбасак birden esep salgan oşo менен 1-1 боюнча эми чечүүчү 3-чү тайм. Эгер тең кете бере турган болсок кошумчу убакыт. Ал боюнча дагы esep тең боюнча кете бере турган болсо акыркы жыйынтык булит системасы менен. Себеби ал алдыны көздөй şu чаптырат. Золотой голдон кийин эгер болбой калса дегеним улана берсе. Eğer teң çıgıp 3-3 tayımda da teң bolup kalsa andan keyin 10 minutluk oyun bolot. Al altın gol dep koyabız, zolotoy gol dep. Eğer al учурда da salınbay kalsa anda жыйынтыгы булит менен бүтөт. Азыр эми алдыда биздики жаңы эле башталды. Bir 17 minut alıp убактыбыз бар. 17 minuttun içinde жакшы эле болсо керек деп ойлойм. Ой, Көлдүк айыл өкмөтүнүн жергиликтүү кеңештин депутаттары кайдасыңар, ой? Дем күч берип. Karagulca rayonduk Gökbörü Federasiyası'nın жетекчиси Ömürbek Mırza. Dagı bir deme dep koyuyorsunlar o deyim. Medisinalыk tez yardam gelip koysalar.
Tez yardım. Barakat. Ay. Emin bular ayabay bugün gidep bir-biri. Jakındagan maalda ушундай bir защита, коргоону да аябай өздөштүргөн, чабуулду да өздөштүргөн, кайсы ат кандай кылат, ким кандай тартат, бүт баары жатып албай жаттап билген балдар. Бир жерде бир өзгөчө тактиканы да ойлоп, жакшы оюн көрсөтүп атышат. Чыгып кетти. Ой, бир эмес эки, тез жардам турат. Скорая медицинская помощь. 03. Biyakka gelip koysalar. Medisiналык tez жардам автоунаасы. 03. Алар кем шашлык жеп атат же интернетте кино көрүп атат. Медициналык tez жардам gelip koysalar. Medisiналык tez жардам gelip koysalar. Biyakta bir жигит аттан жыгылды. Кичине отуруп турат. Угулат. Азыр биз сүйлөп аткан сөздүн баары тетиги арка үстөгү дачага чейин угулуп атат. Мына ушул музыкалык аппаратуралар жагын тейлегендерге да рахмат. Бүгүн баштан аяк жакшынакай маанайды тартуулап берип атат. Алардын да эмгегин айта жүрөлү. Ай баракелди Айтмарек 10-чу номер Каракулжа. Дагы эле шап эле жапмага басты. Баякы көнүп алган Ажип Кенжебек Акбөрү менен Өзгөн командасынан такымдады. Кана бир, айдачы бир. Айдап койчу. Айланып койчу. Көчө мурда күнү айлантып ыргытып атпадыңар беле чак аппаратып артыңар менен ыргытып. Баракелди, балдарды да канча күндөн бери тартып атат. Каруу күч деген, бул тарамыш деген, ооруй түйүлөт. Канча калыш болуп атат. Биз билбеген менен денелери, буттары, колдору аябай эле кыйнап атса керек. Намус үчүн гана ойноп аткандай. Жарыктык кана. Алдар атып, ай. Чындыгында эле теке салмактуу. Каракулжа 4-чү номер. Бексултан уулу Нурастан тел тору менен алды. Тартып атат. Чыгып кетти. Oyundun 6 minütü oynoldu. Aldıda 14 minüt alığı vakit var. Esep teң. 1-1. Bugün mına Ысыккөлдө Көкбөрү боюнча эл аралык турнир, жогорку лиганын оюндары өтүп атат. Кыргызстандын бардык аймагында ат чабыш, Көкбөрү жалпы канча улуттук оюнубуз болсо ошонун баары боюнча мелдештер жүрүп жатат. Бул багытта өлкөнүн Маданият маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги ушу 7 шээрлик элдин маанайын көтөргөнгө спортчуларга жакшы дем күч берип, акча каражатынан, медал, диплом тарабынан ушундай бир накталай колдоо көрсөтүп атат. Дегеле ар бир ат чабыш оюндарында ушундай болуп турса, албетте кыргыз эли улуттук оюндарыбыз менен биз дүйнөгө мындан да көбүрөөк таанылабыз. Андеме ортодо Тиреш, Таймаш, Өзгөн Көлдүк жана Каракулжа. Каракулжанын жигити кармады. 10-чу Айтмарек. 4-чү номерде Токтомаматов Тынчтыкбек Евро менен, мына Айтмарек менен Тынчтыкбек Евро менен Суусамыр. Чийинден чыгып, мына эмесе башталды. Эсеп 1-1. Oyunun болуп атканда алдыда 12,5 мүнөттөй убакыт бар. Баракелди.
Көккөйнөк кийип мына эки команда тең ушундай бир көйкөлүп ойноп атат. Көккөйнөк кийип көйкөлүп ойноп аткан жигиттер атчалы колдосун, жеңүүчүсү күч менен таза аныкталсын. Uақыттан ашық алдыда ойнай тұрған уақытымыз бар. Ақбөрі менен Кенжебек. Алишер Алтынбекұлы 11-ші номер Арман Күрең менен алып кетті. Қарақұлжа ең кетті. Еми, мына ортада Улақ сүрме топ. Қарачы айланайын қарышқан қаруларды. Айда барады, қара. Жігіттің бір екен ба, қарачы. 11-ші номерді Арман Күрең менен Қарақұлжадан Алтынбекұлы Алишер. 2001 жылы туылған жігіт екен. Бұл егемендіктің баласы тұрғайын ақта. Пасташып беріп қойып атат мұна. Kim aldı? Қарақұлжа 4-ші номер Бексултанұлы Нұрастан тел тору менен чийине чыгып кетти окшойт. Мына калыстын ышкырыгы менен чийине чыгып кетти окшойт. 10 минут ойнадык, 10 минут калды. 3-чү тайм. Эсеп 1-1. Есеп 1-1 тең-тең Төлөйгөн ат майданы. Мына бүгін Аргыма Федерациясы уюштурган ат чабыш оюндарына ошо 7 облустан ат сүйүүчүлөр, ат чаап жүргөндүн баары келди. Казак Республикасынан 2 жорго келди. Ошонун баары Төлөйгөн ат майданынын түздүгүнө. Мына ушундай мыкты Кыргызстанда дагы бир ат майдан бар экенине көпчүлүгү суктанып кетти. Ошон үчүн мынарары ушул жерде көбүрөөк ат чабыш оюндары өтсө. Şu Көкбөрүгө көңүл бурулгандай эле жорго салдырып, тай чаап, ат чапканга, аламан атпай келип чапканга дагы оштук туугандарыбыз көңүл бурса деп өтүнүп кетишти. Муну дагы бир колго алып койсок, Mana keldi. Көкбөрү оюну буйругузда. Мына биздин Көкбөрү оюнубузду көз салып карап отурган министрлер кабинетинин жетекчиси Улукбек Асамидинович дагы ат чабыш оюнунун күйөрманы. Эчен жолу эгемендүүлүк майрамы, Ноорус майрамында ат чабышта барып байге тапшырып жүргөн киши. Биз ушу көпчүлүктүн алдында айтып койсом мени туура түшүнөт. Мындан ары şu Төлөйгөн ат майданында көбүрөөк ат чабыш уюштуралы, сиз дагы бир баш көз болуп койсоңуз деп элдин атынан өтүнүп коёюн. Себеби эң мыкты ипподром мына ушу Төлөйгөндө. Ана жигиттер 3-чү номерде баякы эле Ачиев Кенжебек Акбөрү менен ал эми чапмага басып алып шашпай турган бул 10-чу номердеги Айтмарекпи? Айтмарек менен Кенжебек экөө 3 күндөн бери ортодо гана талашып атат, тирешип атат. Sekiz minut убактыңар бар. 8 minut чечепта. Кана Каракулжа качырып эле кирип баратат. Болбой эле кайра Акбөрү менен Кенжебек тартат. Айтмарек менен ушу Кенжебектин оюну болуп атат көбүрөөк. Кудай сактай көр. Алдыга түгүнөй улак кайра түшүп кетти. Кана 8 minut убакыт бар алдыда. 7,5 minut убакыт бар. Ош облустук Көкбөрү федерациясынын жетекчилиги, Ош шаардык Көкбөрү федерациясынын жетекчилиги, мына ушул райондор аралык федерациянын жетекчилерине рахмат. Мыкты оюнду уюштуруп, мыкты Көкбөрүнү көрсөтүп келатасыздар.
Hazır bizde LTR Qo'mdok telekanalı жалпы республикаға, дүйнөгө түз эфирде чагылдырып атат. Жана бир катар YouTube каналдар улуттук оюндун көрөрмандарын биз азыр Төлөйкөн ат майданында болуп аткан иш-чара менен кабардар кылып атабыз. Убакыт алдына өстөй жылып атат. 7 minut vakit. 7 minut vakit. Altı жарым minut vakit var bütörüne. 6,5 minut vakit var bütörüne. 30 sekundda özgörüp gidet kotur çirkin turmuş. Oy barakel jigitler. Barının kolu, karosu temirdey, jürögü tüküldep. Ministerler kabinetinin töragası 100.000 berdi. Prezidentin Oşo ulusundagi yıgarım hukuklu ökülü 70.000 son berdi. Jana bizdin federatsiyanın koldoşularındagı var dep bu jigitler ayabay namız üçün birinci or üçün talaşıp atkan malı. Barakeldi. 6 minut vakit kaldı. Bana geldi. Ekinci nomerde bu Жаңылбасам Мамат Муса уулу Акатбек болуш керек Карагулжа командасынан. Карагулжа деген күлүгү менен. Ошондой эле мына ушу көкбөрү оюндарынын өткөрүлүшүнө улуттук спорт түрлөрү боюнча дирекция тараптан 200.000 сом акчалай байге берилип атат. Кудай буюрса байге фонду көкбөрүнүкү арбын, министрлер кабинетинин төрагасынан 100.000, президенттин Оштогу ыйгарым укуктуу өкүлүнөн 70.000, улуттук спорт түрлөрү боюнча дирекция тараптан мына ушу көкбөрү оюнуна 200.000 сом, жалпы 370.000 сом үчүн финалдык таймашта балбандар мына көкбөрүнү тартып аткан маалы. Жарым minut бүтөрүнө убакыт калды. Отаңдын көрөй. Эмне көмөр сүйлөшүп атасыңарбы? Золотой кылалы же булит кылалы деп. 4-чү номердеги Токтомаматов Тынчтыкбек Евро менен 2-чү номердеги Мамат Муса уулу Акатбек Карагулжадан Карагулжа деген ат менен. Bu vakit bolsa uçkun aldığını göstericiler verir. Ayda Akatbek ayda. Tayga sancaka. İyi. Ona. Atanın kıvrı iyi. Ay çok. Ay çok. Karaçı taktikanı praktika menен toktotуп коюп аткан кайран өзгөндү жигиттери. Эсеп 1-1. Üç minut vaqt kaldı. Çıkıp ketти. Oyuncular Karagulja komandası, Özgön Göldük komandası esep 1-1. Oyunu bitörüne 3 minut vaqt kaldı. Жарым минуттагы чечип коет, туурабы? Эми мунун баары буйруктан, мунун баары Алланын колунда, биз пенде катары айтабыз. Алдыда боло турганды кандай болорун билбейбиз. Ошентсе дагы оюн жакшы. Демек силердин тең 1-1 боюнча бараткандыгар, эки команданын даярдыгы, эки команданын намысы. Бул жерде күчтүүсү жеңсин дейбиз. Атчалы колдосун дейбиз.
Жана тактоо иретинде айта кетели. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги, анын алдында Дене тарбия жана спорт агенттиги, ал эми улуттук спорт түрлөрү боюнча дирекция ошол агенттиктин алдында жалпылап айтканда 200 000 сом акчаны Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги мына накталай түрүндө берип атат. Кудай буйрса оюнчулар алат. 2 минуталык убакыт калды. 2 минута. 2 минута. Bir жарым минут убакыт бар, жигиттер. Албетте, улак салмактуу торпок тартып жүргөн балдар, улак салмактуу ошентсе дагы болбой жакшы аракет менен оюн көрсөтүп атасыңар. 1 минуталык убакыт калды, жигиттер. 1 минуталык убакыт, 3-чү тайм. Биз эми эгер азыр 1 мүнөттүн ичинде чечилип кетсе чечилди, чечилбесе анда золотой гол, 10 мүнөттүк убакыт. Абилдеке, дароо эле башталабы же ортодо эс алуу болобу? 5 мүнөттүк эс алуу болот. Азыр байкай туралы, мына секундта чечилип кетчү эле. Секундта чечилип кетчү эле. 40 секунд калды. 40 секунд калды. 30 секунд kaldı. 20 sekund kaldı. 20 sekund. Ayrıldı. 12 10 9 7 6 5 Koray kanat meydanı 17 sekundda kon başları kara olca oşal yerden baştalat jеңишиңер kut bolsun. Komandalardın bарын 4 komandаны çakıralı. Men bu жерге байге тапшыруу үчүн ардактуу меймандар эми жалпы күбө болуп көрөлү. Байге тапшыруу үчүн Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы Марипов Улукбек Асамидиновичти, Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жамалдинов Зиядин Исламовичти, Ош шаарынын мэри Мамбетов Алмаз Ишенбековичти, Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары Ильяс Алтынбековичти байге тапшыруу үчүн чакырып коелу.